Nandito po tayo sa my People's Park. Yes, no? Ipapakita ko po sa inyo. Okay? Tagalog na bambro magkaturing. Okay? Ipakita na ko sa inyo kung unsa ka gwapo. Okay? Dirita dapit sa mga may kakahuyan, no? Kawayan kay dili ta dito dapit nga side kay makapiright ta dito dapita, no? Namong mga kanta dito ni Mr. Ray Valera, so makapiright dito to sa YouTube. Kabalo ba kaning YouTube nga pertiyong istuha. So pakita na ko kung unsa ni kagwapo diring dapita. 2,000 years later. Ninyo mga kabingka, no? Ang place diri sa People's Park ayos kayo, grabe kayo kasada, dili makaya o dili mabangbang diri sa may People's Park. Sa una dili ni siya People's Park, sa una diri PTA ground ni diri pa mi naga-jogging sa unang panahon. So gidevelop sa city government sa Davao City mo nang nangunanay gud ang naitapo karon sa People's Park ang dating PTA ground. Sulo na to din dapita, no? Ang mga pakita sa Kagayawan aron Davao kay diri, no? Kisa pa diri na mga picture diri, mga kapings, no? Sa palibot. So kita ninyo mga picture sa mga celebration diri sa syudad.
mga kabings, no? Shout out. Okay, mga kabings, okay? I-shout out na to si J Mar, Nuli Tala, DJ Rumix, Rubisila, Val Morris Osip, Unzoy, Christopher Roy Lunin, Jeep Limbra, Jan Cabiles, Jam Mediluna, Lopez, Josh Coderunra, okay, Marjun, Luro Dito, James Akurod, Van Alex Go, Morris, Marvic, Lunes, Kent Luis, Anthony, Fernan Ferlintos, RJ Rilisad, no? Rins, CJ, Reyno, Pidas, no? Nick Corzon, Bryce Bulan, Alvin Jinson, Porlin Ras. Okay, si Lindsay Tarbor, First Love. Wow. Kano? First love never dies. Okay, First Love, dili ni birthday sa Kiplido, ha. First Love, ni Norvilde, Mori Vincent, Marjun Rud, DJ Mard Rud Ruiz, ay nako, Roy Mood Bordilas, okay, Red Lily, Air Vincent, Team Ahos from Cebu, si Igor Cordolino, Damayo, John Rafael Diano, Mar Tagalog, Paul Vincent Moral, Josh Lim, Marco Gumba, Aaron, J How, no? How the Carabao, no? Kulan, Joseph Carvanas, si Jursam J, Jose Richard Reyes, RJ Frentes, Alexander, Chirito Fanud the third, Rafael Edger, Pipit Lasco, si Joshua Kabilda, Lorin C, Alvin Jinson, Polar, Alfred Barito, Jason Caballero, Rafael Cabuso, Yel Marel Agulon, Game Sun Van Yasaum Sum, Agum Lim, sa man ni mga inchik na mga pangalan ni, Agoyo, happy birthday, no? Patrick Nakshalo Sim. Wow, ininchik yun, ba mga Korean.
Okay, no? Uji no ay surob. Kani kay Pinoy gid ni. Fernand Porlos, Renz Menes CJ, Jose Mar Parlod, Roy Dun. No, mao na ning t-shirt ako na vlog mga dol gisuot na ko ni sa akong pag-vlog karon mga igala, no. Hold up. Okay, i-greet din ako, no, si Wex ay siglabay-labay das manggawik, no. Si Jan kong anak. Anak. No, ang amigo, no, si Yumil Carion, Joshua Carion, Brian Abon, si Mateo Medel, mga Medel family, akong banggitan amigo na si Jumong Rodriguez, si Aljo Clorigo, Princess Clorigo, akong suki nga manghilutay na si Adila Clorigo, okay? So, port leader din sa Manta Homes na si Fe de la Cruz, so, wala naman siguro, no? Si Tata Carion o si Yoyong Carion. Chikisa! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no Hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March.